Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa kita akan bacakan zikir munajat. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahal azim alladzi قيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allah la وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد. مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعلو الوجوه وتسجد. ليس لها من دون الله كاشفة. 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين.
محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين استغفر الله إن الله كان توابا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا نعم المجيب بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين Ya Allah, kami mohon kepadamu dengan segala namamu yang indah dan segala sifat kesempurnaan bagimu. Perkenankanlah permohonan dan doa kami. Dengarkanlah rintihan hati kami yang sedang dalam kedukaan, kesedihan, kebimbangan dan ketakutan di saat ini. Ya Allah, sempurnakanlah hajat dan permohonan kami. Leraikanlah kesulitan kami. Ampunilah dosa kami. Tutuplah aib kami. Terimalah taubat kami. Maafkanlah kami. Berikanlah keafiatan kepada kami. Peliharalah ahli keluarga dan zuriat kami. Rahmatilah kami dengan rahmatmu yang luas kerana sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang maha pemurah. Ya man yajuru wa yasmah, wa yu'ti wa yamnah, wa ya'fu wa yasfah. Ya Allah, kami serahkan segala urusan kami kepadamu. Maka hiasilah ia dengan apa sahaja kebaikan yang engkau kehendaki. Jadikanlah kami sekalian, Ya Rab, daripada kalangan orang-orang yang engkau memandang kepada mereka yang engkau rahmati mereka. Engkau dengar intihan doa mereka, maka engkau kabulkannya. Ya Allah, jangan engkau jadikan ujian-ujian ini memudaratkan pada jasad kami, tidak pada harta kami, tidak pada keluarga kami. Permudahkanlah ke atas kami apa sahaja yang engkau beratkannya dalam diri
dan jiwa kami. Ya sami'an li kulli syakwa, ya muntaha kulli najwa, ya kashifat durri wal balwa, ya ahlal maghfirati wat taqwa. Ya Allah, selamatkanlah kami sekalian, agama kami yang kami pegang, negara kami yang kami sayang, daripada sebarang bala bencana, virus COVID-19 yang menakutkan dan mengancam ketenangan hidup kami sekalian. Sesungguhnya, engkaulah sebaik-baik tempat memohon pertolongan dan bantuan. Ya sami'an sawt, ya sabiq al-fawt, ya kasil al-izami lahman ba'dal ba'ud. Ya Allah, dengan penuh kerendahan diri dan sepenuh keikhlasan hati kepadamu, dengan keyakinan kami kepada sifat Rahman dan Rahimmu, kami mohon kepadamu apalah kiranya engkau kurniakan rahmah dan inayahmu kepada saudara-saudara kami, petugas-petugas barisan hadapan seperti pasukan keselamatan dan petugas kesihatan yang sedang menjalankan tugas di seluruh hospital, klinik dan pusat perubatan seluruh negara ketika ini. Peliharalah mereka daripada sebarang musibah dan bencana kerana engkaulah sebaik-baik pemelihara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.